Bayapsong phading ke chengtini haino hai khoroksa bukhukni kothomano khnawi nailene pheba o bukhukni kothomano angno rokno puilani sim paithak jora kaham ke saui khnari manglak tamne ke angbo lumjak ani saksaya ngui tongo abni bagang script ro kaham khlai suinani jora manya haipano kokrei cheng bini khuktai no cheng khnawi nailene boje ano bini story share khlaikya boano phone call khlai hingke boba ang je kok salaimani eba boano bini kothomano saui khnarmani bini love story no cheng puilani sim paithak jora no phone call ni abono no cheng khnawi nailene First pro do. Sila kaisa no Facebook no go skai ha bina phuna man ki tam hamje ya ko hamje na dunya do. Bina bo kya na por skai ang is dia. Bo del call khayo ki por skai na hain ke is di dikha tong man dia te. Okay. Buri to to besi ban por skai ya sia. Yang phuna man ki tam ha bina ko ro bo besi sai bo an call khayo del mai chap ro ko sai yo hai na yang bon sa ta lai no to ni hamai cha no hum sakai mai jina kon lai dung ge tui tu ko la hum sakai bo ban tu ko na si lai no to ni Okay. yang bo han de lai ka thi no ka ha ge Koi bosor hamja lai ba. Diba sa han de lai ka bo ya video call khai ro na lai ka tab hum gyan care khaya Tamta mong khasiya taisa kaham ke sekhunar ta. hai ni sa bo ano kol ta khai di ang biji sa hai rok sa onge boi bai ko sa gyan ko long ri khaya kompro khai din sa bang bu mung sa sa lan sam bo so ang kompro bo khai ma la nu ka bu thana ka than chal lai ja un ka sa ka ta bu na hai na no an fast bu sa ma ble sa ka bu na hai ni sa bo se no sa chen de buru de su kuri da ma an la te buru ka ham ka bai ben jo bo an sa nu an ba tam khle ma ni sa un ka mon sa ta nin ba nu je khai di ma na nu khai ma lun sa ka hai ki bo an hai ni jo do ge nu khai ma ka ni lam ni sa tong si hai pa nan ha de nu ang lu bu na ha ja dong ga bu ba hai ki pong nai bin ba hai di ya ro ra ja di ya ro ke ba an care khai di ya Tam ni bagay nang kaya ko kay tong ba. ham ja ba ang bu na Hay pa no atero ka kay. ang boi chala me hai so bana kol khaya ro hin tong hai bin number bang so lai ko lu ma khayu bo sawano ko lu ta khai ne e ba ni buri tong ro hun so bo hai ni bon ko khai kan ke waiting mang ka sungu ha waiting jo len so bo hai ni sawano ani ma ba e ba ba Ni mo to tabo ang stories number na ni kang ke story ta sa saiknar ta bating like ha ta mong like ha bukhorang sing betaya mo rok ta sa kaham ke saiknar ke sisnam tok nai eng mas sing ka bo hai le mani ta no bon ko khai ka tong me ko khai na ngo ani family ni boro all se ka ko sa de ka bo hai ke ta bo hai khai klang ani sa go tam se to ang siamo 사진 부르고 가면 비지 고다 카니 자니까 너 카니 미나노 안 카니 게 하나노 히노 고고로 시사오 너 하든 시트라 베사오 또 하이로 사오게 라티 디 호노로 hun차오 ke bosina nam si thum tong ke nang bo bona hamda ge ning bini se henge tong tam lap manai ba nang bo tam ko de ta ang bahay ki bo chal na dara bole nang ba chal ni sit nai khang ke hai ban chal mang na mo hai thui ban khana chai mang na to ang na hai ni sa ni ba thui ban man ang hai ban chal mang na so ke bai te no khapnu bin purin futuro di phunu bin buri ba baksa ke futuro phunu kan wa tha bo nang bini ba ge thero tam lap manai ba atero kang ta hai ban ang bun ham jo bo bo sari ya kan tong ya hai sa na ta nang bini ba ge thero le tam lap manai ba nang mai rok ta wei tong si to koi mo suai ka ham kai ko ko me ya buno ba ke pong mai rok ta wei to koi mo suai ka ham kai tong ni bin ba ge kai ta mong ne ba se den thik ni khang na burbo tai begging di han jawan lai bu hai ki bu chawano nu anu kolo ta khachi hang nu de su kan khai dan ba
Apa nang bu ang ni lau te beg ngai mandi hen so bo ang kya sa tang yung maya. Sa kang bu na. Ngi bo asu ke hai ngai so. Ta nang ni lau te beg ngai su buri kam kam tong ke nung ha borok kham ya. Nung ha buri si ta so ku san hen so. Da kon ke manainar khado lo ta se kok sale na. Ako ni. Hake bayap song norok khna wai man khna o bukhuk bisik jorate bkha baijak te bisik jorate tekto ngai tongkha hake paithago ang obono message serna musungo hayaka ba kok kacharna ni musungo jotoni thani hamjakma abo baksa baksa borok ni thani belaikhano abo kosto belaikhano serious belaikhano tekto ngai thango aboni bagino joto borok no hamjak khangke puila sikang hamjak daman manya kaham ke wan sugino jeng kebono propose khlainani hayaka ba kebono accept khlainani nangnai nung kebono puila siming hamjago ni saui nai paithago angke nung bono yakare hekabo nung bono tekto mani abo belaikino jaya tamni ke nung bini bkhano subayo bono tekto ro je borok sago klainai bosimisi tekto bujinai tayang okok bo sanani musungo je borok ni bkhano subai klangkha je borok no yakare si thangnani nayo angke nung bini bagai nini sakno tekto nani nangya bono nung thangnani redi bini muchungtei Pheba nung bini bagai sakno tekto roi nini lab kare abunang norok no sanane musungo je borok thangnai thangton nini langmo ketal borok no sinung nasingi tongdi bono sinung maya khlaidi nini langmani logisong hinai hage bayap song tinini bagai asukno angbo saksaya ngi tongo abuni bagai norok no kamke video khlaimaya ngi tongkha ge norok okothmano norok khna wai jajak khangke ba like ti share khlaidi tai ketal phai tong nerok ani channel no bo subscribe khlaina di beskango ang norok ni bagai tebo kothomate motivation video to bunani chai tok nai norok jotono kaham kereng no tongdi hambai